Phil bwrwi chisni Kokborok sal palailaikha Teliamura bo. Tring hukumu bodolni luajimung bai Teliamura laharo lahar himbotok khlailaikha rwngnokni rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk songrok. 1979 bisini 19 January o hapang bai gosiwi naharjakmani mani kok Kokborok kokno gosiwi naharjakmani no rwksawi bisi burum burum 19 January wngkheno Kokborok sal haste gwnangwi palaijago. Abo hai kheno kubuni jagao palaijakma hai khe Teliamurao bo palaijakha Kokborok sal. Kwchak kormo rignai risa kanriwi naithothok khe himlaikha rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk songrok. Wngkha tini, chini tini Kokborok sal wngkha. Sal. Chini, tini chini Kokborok bhasani swikriti manmani dibos. Abono rwgwi chwng anondo wngwi cherai bodol, sikla bodol tai burchuk je oro Tripura hao tongnai Kokborok sanairokni sal kok mani kok bai chwng kok swikriti manmani bagwi chwng anondo wngwi chwng tini kaisa rally tikhlaikha. Aboni bagwi jotono tongthogwi chwng tini lama himkha cherai bura okra. Tapsi jora tei je hayung haste gwnangwi tak borokno siniya kanya tongkho borokni le tamo kok kwchana nini baithangni wngwi? Chini kanmung chumung takmung lumung jotono chwng phunukjaknai. Tai obono siya borok tongnairok naithok nukthok hwnwi chwng chini kanmung chumung takmung lumungno tini tikhlainai phunuknai tei kanwi phunuklainai hwnwi chwng i salno songchajago. Nini bumung tamo? Dili Rani Koloi. Bo kami wngwi tini norok omo khe hembotok khlai laikha? Ang kha ukoni Nobokumar Rangkhol parani. Tei ja nungmani wasing warama khaino tini ni salo Borai Bari theke Sabrum mulo mulo jagao palai tongo. Chwngbo tini o amchaini rally wngwi tongkha. Swkang puilano media no hambai yapharu. 1979 19 tarik January o haste hapang gosin najakmani salno chwng tini palai tongo. Tai hain hai media no hambai yapharu. Tai chini o Kokborokno sanani, sanani thansani ani sai okra chakra thwi ri thangkha. Borokno ang tini borokni phola kwthar khe tongsa thungwi tini ang borokno Isorni thani surijago. Tini bai khe bisi bwswk norok Kokborok sal omo hai khe palaiwi tong? Tini 1979 ni tini boni naikhe ba 47 tomo. 47 tomo? 47 tomo salno palai chwng tongjago. Oro je norokni je thaio je Kokborok de sal palaimani salo sabo sabo te phai sokpaina oro nokni o pandao? Tabo jora tei chini oro Tring Mukumu bodolni wngwi cherai khonai kuthum tongkha. Hari oroni bidayika Kalina Rai sokpainai, tai MDC ni ang je khnamani Komol Koloi bo sari phai sokpainai. Tamo tamo oro je nokni je Kokborok de o tamo tamo phunukjaknai tabukse jora tei? Chini sri sitini wamung, himung, takmung, thungmung, kisa masa nanai, phunukni, phunukna. Nini sinimung tamo? Nini sinimung? Ani bumung wngkha o amchaini no Sri Kokoi ang Sri Mukhopadhyay. Chini belai khe tongthokmani sal, Kokborok samani sal, chini mani kokni sal. Tini 47 tomo chwng oro Kokborok ni palon khlai tongo. O amchaini joto cherai khonai tei okra chakra joto phai manjakma bagwi ebong media person hisabe apnino belai khe ang hambai janago, ano coverage khaina bagwi. Tai oro chwng teibo om hai khe tei jagron khlainai, bobishoto naithok khlainai, Kokborok sal tamo abono teibo chwng kaisa sari bo panda rwlaikha. Tini norok bisi bwswk romoi o je Kokborok Day no palai tong tabuk jora? O amchaio chwng Kokborok Day tabuk bisik tham palai lai tongkha taklai bai. Tei bo tabukni generation rokno bo chwng phwrwngwi tongo, chwng omono bhobisyoto twi twi twinani tongo. O Kokborok Day je sal palaijakmani, tam tamo tabuk jora tei sinimung ba manwi tong hayung gwnangwi? Hayung gwnangwi sinimung wngkha. Chini Kokborok ek somoi hai wngkha, chwng asole chini kwtal generation ni hoite Kokborok common no se naimani hai. Chwng bibhinno medium o poriwi, Bangla medium, English medium hwnwi porina thangkani. Chini Kokborok common nani dike thangkani, tabuk chwng o salno manwi age thwi rikha, phan rikha, abo riwi chini kwcham rok kono o salno chwng dabi khlai manmani phole. Chwng tabuk o din no rwgwi tabuk chwng chini amchai rogo o haste o joto jaga no chwng oboni bismor nongwi kaham khe porichoi rwgwi chwng sai mano chini Kokborok sal tongo, chini Kokborok tongo. Abono twiwi chwng tabuk generation no phwrwngwi tongo. Norokni je o Soddo-Korti amchai simi de palokjak tong, omo hai khe Kokborok salno? No, tini to tinini dino tini Churaibari thike ekdom Sabrum jora, Churaibari thike Sabrum jora joto amchai palokjak tongo. Ar tini tei kaisa tini phungo chini Khumulwng headquarter o ni phaimani aro joto songothon, joto rajnitik dol ek soke khe naithok khe borok bo rally khaimani o ang manwi belai khe belai khe naithok. Khumulwng hai jaga o aswk belai khe tongthok. Tripura haste ni karwi je phatar haste rogo chini Tiprasa rok rwng swrwngnai tabuk se jora tei tongwi tongo borok le omo hai khe Kokborok sal rok party palaijak de tamo message tong nini thani o? Palai tongo, kisa matang khobor nakha, tini haste ni baire jara tongnai borok songothon jara khai tongnai borok bo kaham khe palai tongo, tobe sei rok kotor khe khaimaya phano borok kuchuk kuchuk jai khe kaham khe palai. Ani sinimung kisa rwdi. Nini sinimung? Ani mung, ani sinimung khoroksa executive member Pakarok bai. Khulumkha jotono no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. February chisini Kokborok salno rwgwi Tripura hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Nini kok, ani kok, mani kok, Kokborok. Saibo satotok, khwnaibo khwnatotok. Kokborok kok o hayung gwnangwi pirjak thung. Tongthok Kokborok sal. Hambai.